notice on the gate saying there was a wedding. And he put on his windscreen, late back from work, needed to get to bed. And you feel like, and you feel like, just once. Because the church could have had, apparently, and I could say the church, but admit, because it got you a little bit, exactly. But come to the my church bring up the like notice in your car, like attending a service at the time that they would you can't have your wedding card here. Right, massive. I never realised that the doctor was so risk-averse. Ellie tried to persuade him to go and sit in a row in front of Leon and Georgia. He doesn't want to go. yeah, just changing it. They're swapping. It's not as if he's particularly moved well, is it? Do you know what I mean? He's just not going to climb. Just magically. Enjoyed that little introduction. It's like where there's a little kid in the seat. In gold, dicky bow, gold waistcoat and tails. I think I'll try and find that. There's one of Sean at a wedding where he's like 3 or 4, and it's almost like he's in almost, it looks like a little like Indian prince type outfit. Like totally just doesn't match anyone in the rest of the clothing, and it just he looks so cute in it. And there's a video of him sat like the front queue where he's obviously playing like peekaboo with like people like his arms further back, so someone's filming as the bridegroom being like and then there's the moment where it's like now the bride is just shrimping a little bit. Tucking down, it's so cute. You know, the yeah, literally. He was like, what? Off again. Where are we going now? They've been looking at me a lot. The unfortunate thing with lotteries is that my brother and his wife separated before the wedding photos they were like, yeah, go back again. And this is, oh my gosh, it's Don't so think cute. he realises it's been a topic of conversation on you. So what was the highlight of this? Just watching the parent dynamics. Bore da, ffrindiau. Bore da. Croeso I Gersalem bore yma. Just a few quick announcements as we wait for the bride. Yn gyntaf, checio fod pawb sy'n angen offer cyfieithu wedi cael. So just to check that everyone who needs translation equipment has got them. If not, raise your hand and the lovely Arwel Jones will bring you a set. For those of you who
have got a set, now is a good time to check they're working. Felly na I siarad Cymraeg am ychydig bach a dweud bod o'n hyfryd iawn gweld pawb bore yma. So you should hear a lovely whispering voice in your ear. Any problems, just raise your hand and we'll sort it out now before we get going. Okay. Iawn, a'r cyhoeddiad arall yw gofyn yn garedig I chi gadw eich ffonau symudol yn eich pocedi yn ystod y gwasanaeth. Oherwydd mae gyda ni ffotograffydd proffesiynol hyfryd yn wneud gwaith arbennig yma. Felly mae Zac ag Esill yn gofyn yn garedig I chi gadw eich lluniau eich ffôns chi yn eich poced yn ystod y gwasanaeth. Fydd yna gyfle I chi gymryd lluniau anffurfiol yn hwyrach yn y dydd. Ond am yr awr nesaf I gadw eich ffôns I ffwrdd, please. Iawn, newn ni, gewch chi ymlacio chydig bach eto nawr wrth I ni aros am y parti priodasol. Iawn, Zac. Chydig bach ar ôl I briodyn. Pobl olau briodyn. So, chwe mlynedd cyn I fi fod yn wedyn ni oedd y nisa wedyn. Achos o'n y gath yma I gyd. Sianel Paris wedyn. Dyma Ian o George. Dwi'n gwybod. Os ar wahan I aelodau capel. Mae'n neis fel lleoliad hefo'r fyny efo le. Hefyd mae'n... Ie, mae'n hen dyn yn le. Mae'n lot o bobl yn gallu bod. Staf hefyd. Athyn ni I Portugal. So oedd I... Bref oedd I. So oedd I... Ni feddwl ddim gyda oedd y Groeg. Am y pizza yn gorffen ar ôl o'n cael. Efo Portugal. Oedden nhw ddim... Achos bod nhw ddim yn neud I season. Oedden nhw'n gadael chdi aros na. Gathon ni hwyl. Oedd. Ond oedd hi'n neis. Ond nathon ni fynd, achos bod ni'n gwybod bod ni'n mynd i'r ola lle oedd yn tywydd yn mynd i'r beth. Bod ni porcio allan a mynd am hotel. So bod ni'n gwybod bod ni'n profiad. Swn yma, I'll tell you, I'm rhatach tipyn bach anyway dros y haf. Yndi. So nathon ni fynd am hotel gwell, ond ti'n dweud. Probably dal rhatach. Probably dal rhatach na hotel arferol yn y Pixies. Ie, mae fy chwaer yn mynd... Mae nhw'n byr yn Iwerddon, bod nhw'n gyfertio'r camper. So mae nhw'n mynd I Spain a fyny at Ffrainc. Cos mae tymor yn Iwerddon yn gorffen rili gynnar. Mae'n gorffen mewn wythnos. Mae nhw'n mynd reit gynnar. Mae nhw'n mynd am tair wythnos. Mae'n rhatach. Da ni'n mynd Ffrainc fel teulu. So aeth ni blwyddyn diwethaf hefyd. Nes I gofyn ôl, be am efo'n gilydd? Chwaer I hefo plant debyg I Helen. To be honest, no offence, but gallwn ni mynd am tair wythnos, dal rhatach yn un o'i dros mis Awst. So I was a bit like, yeah, no, digon teg. And he's like, mae'n just anhygoel. Mae'n rhyfedd felly, os ydy Iwerddon efo seasons gwahanol. Rhyfedd bod na pwy sy'n cael tymor gyda'r priority o ran yr gwyliau, o ran ffisio hotel. Oh, yeah. O ran
Obviously, os nhw'n gorffan yn gynt, dwi'n licio felly gael pwysau ddata. Mae'n brilliant. Good, ydi o. Ie. Mae ni wedi sôn yn cael 2 wythnos yn mis Hydref fel hanner tymor. Mae'n syniad, mae'n fysa hyn yn gret. Because then, fydd y pressure yn well. Dwi'n meddwl mae'n rhai bobl ddim eisiau, bobl ddim yn licio newid. Na, mae'n wir. Mae'n just tymor really hir. Doedd cychwyn mis Medi, tan mis Rhagfyr. Amser hir. Da ni'n bwriad yn mynd i Ffrainc mis Awst, am y camp. Bydden ni'n bwriad yn treithio lawr i'r Eidal, dwi'n gweithio. Drwy Ffrainc dim ond yn ei fynd. O dan. Dros ferry. Dibynnu, rili. Probably yr un gynta bosib. Bucket. Na. So, nathon ni... so, da ni... Probably, siwr o fod, gael fwy ar amser, da ni'n mynd i Weyf yn Diac. A di Cym ddim yn dda efo cychod hwyr. So, mae well bod ni'n mynd o'r nos yn cychod. Just cos blwyddyn diwetha, aethon ni ar y tre. Mae'n reit, just neud o fe. Aethon ni tro gyntaf, reit syml, a reit haws just really fyny. Ti angen book amser, but maen nhw'n reit hyflyg. Os ti'n gynt neu hwyr, dim ond. Dim ond like, hanner awr neu rhywbeth. The comedy, then ti'n reit yn y kind of eastern side. Lenny dyn beth yn ei trio Portsmouth and Fair. Our overnight ferry, Weld, and then just then he mynd i'r the west coast. Agos o'ch at Normandy. Well, mwy yn y de, so kind of like more like La Rochelle. O, ie.
Gai wahodd chi godi ar eich traed i groesawu'r briodferch. Gewn ni gymryd yn seddi. Gadewch i ni blygu pen mewn gweddi i ni gyflwyno'r diwrnod i'r arglwydd. O Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am y diwrnod bendigedig yma. I ni'n diolch i ti am Zac ag Esyllt, ac i ti ddod a llwybrau bywyd nhw at ei gilydd a cyfarfod yn arbennig ar y diwrnod yma. I ni'n diolch am dy gariad di arglwydd, ac yn gofyn ac yn diolch y bydd y diwrnod yma yn dangos dy gariad mwy di yn glir i bob un ohono ni. Cynhesan calonau ni gyd wrth weld y cariad sydd rhwng Esyllt a Zac ac yn dy gariad mwy di i ni. Felly, da ni'n gwahodd dy ysbryd di i fod gyda ni nawr yn y gwasanaeth yma. Amen. Wel, ffrindiau, mae'n hawdd i ni ddod i briodas fel spectators yn dydy. Fel pobl sy'n dod i weld sioe. Ac i ddweud y gwir, mi ydyn ni wedi dod i weld sioe, a hyd yma mae'n sioe dda. Ond mae yna wahoddiad i ni yn y gwasanaeth yma i wneud mwy na dim ond iste nôl a gwylio. Ond mae yna wahoddiad i ni gyd gymryd rhan. A fe allwn ni gyd gymryd rhan wrth ymuno yn yr addoliad. I ni yn gobeithio ac yn gweddio y bydd Esyllt a Zac fwy nag unrhyw un yn profi cariad arbennig Duw heddiw. Ond mae'r gwahoddiad yna i ni gyd. I ni gyd heddiw yn y gwasanaeth yma fod yn agored i gariad mwy Iesu Grist drosto ni. Felly ffrindiau, i ni ddim wedi dod yma i gael yn dyfyru, ond i ni wedi dod yma i addoli. I ni wedi dod yma i brofi gwefr cariad Duw. Y Duw sy'n cyfarfod ni yn enw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Felly gai wahodd chi gyd i ymuno gyda Esyllt a Zac wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Mi fydd yna rai emynau heddiw yn Gymraeg, rai yn Saesneg, a rhai yn y ddwy iaith, a gewch chi ddewis canu ym mha bynnag iaith dych chi'n dymuno. Felly gadewch i ni uno gyda'n gilydd i addoli Duw cariad Duw. Bydd yn welediad
fy nghalon am byw. Dim ond tydi ar hyn y doedd fy niw. Yn hwys gan effro bob awr a bob bryd. Ti yn oleuni, ti'n llenwi fy mryd. Bydd yn doeth uneb yn air gwir i mi. Ti mi gwmni a mi gyda chi. Tydi yn dad a mi'r fabad yli. Ti yn fy nghalon a mi a thili. Bydd i mi'n darian fy ngleddydd i'r gad. Bydd yn arfogaeth omnedd o fy nhad. Bydd i mi gysgod yn dŵr cadanrwydd. Cwyd fi i'r nefoedd o nerth o nethu. Ni fy nafgryfoeth a chlodydd y byd. Ti'n etifeddiad yn awr a phob pryd. Tydi yn unig yn Dduw nghalon fi. Brenin y nefoedd fy nhrysorwydd ti. Wedi'r holl rwydro o'r aglwydd pob prif. Dyr o foelaf y nefoedd i mi. Geidwad fy nghalon beth bynnag a fydd. Bydd yn welediad i heilwen fy ni. Come behold the wondrous mystery in the dawning of the King. He, the theme of heaven's praises, robed in frail humanity. In our longing, in our darkness, now the light of life has come. Look to Christ who condescended, took on flesh to ransom us. Come behold the wondrous mystery, He the perfect Son of Man. In His living, in His suffering, never trace nor stain of sin. See the true and better Adam come to save the hell-bound man. Christ the great and sure fulfillment of the law, in Him we stand. Come behold the wondrous mystery, Christ the Lord upon the tree. In the stead of ruin
in sinners hangs the Lamb in victory. See the price of our redemption. See the Father's plan unfold, bringing many sons to glory, grace unmeasured, love untold. Come behold the wondrous mystery, slain by death, the God of life. But no grave could ever restrain him. Praise the Lord, he is alive. What a foretaste of deliverance, how unwavering our hope. Christ in power, resurrected, as we will be when he comes. What a foretaste of deliverance, how unwavering our hope. Christ in power, resurrected, as we will be when he comes. Gewch chi gymryd eich sedd. Wel, ffrindiau, i ni yma heddiw i nodi a dathlu priodas Zac ac Esyllt, ac i ofyn bendith Duw arnyn nhw wrth iddyn nhw uno mewn perthynas newydd fel gŵr a gwraig. Ond cyn parhau, mae'n bwysig i ni gofio beth yw arwydd o cad priodas. Yn ôl y Beibl, sefydlwyd priodas gan Dduw ein lles ni, mwyn i wyr a gwragedd gyd fyw a'i gilydd mewn uniad cysegredig, a bod yn gymorth ac yn gysur i'w gilydd ar daith bywyd. Cyflawnodd Iesu un o'i wyrthau cyntaf mewn priodas yng Nghana Galilea. Dangosodd i ogoniant drwy anrhydeddu gwyl briodas, lle ddath ei ganol i bobl. Yr un Duw sy'n eisiau dod i ganol yn dathliadau ni heddiw. Soniodd Iesu amdano hun fel priodfab. Yn ôl y Beibl, mae'r uniad sydd mewn priodas yn debyg i'r uniad rhwng Crist a'i bobl. Fel mae Crist yn ffyddlon i'w eglwys, mae disgwyl i ni fod yn ffyddlon i'n gilydd. Ac fel y gwasanaethodd Iesu ei bobl, a'i roi ei hun yn aberth cariad drostyn nhw, mae disgwyl i ni wasanaethu ein gilydd mewn gwir gariad heddiw. Trwy briodas, mae mab a merch yn dod yn ŵr a gwraig, a gyda'i gilydd yn dechrau bywyd newydd. A mae e'n fywyd sydd yn mynnu pob parch ac anrhydedd. Dyw e ddim yn rhywbeth i'w gymryd yn ysgafn, a dyw e ddim yn rhywbeth i wneud am y rhesymau anghywir, ond yn hytrach yn ofalus a cyfrifol, achos i ni'n ystyried bod priodas yn un o gongylfeini cymdeithas ac yn rodd gan Dduw. Mae'n rodd sydd wedi cael ei roi i Dduw, gan Dduw, i ŵr a gwraig gynnal a cysuro ei gilydd, i fod yn ffyddlon mewn amser da ac amser anodd, mewn trystwch a llawenydd. Ac heddiw, i ni'n cael bod yn dystion i'r ffaith fod Zac ac Esyllt yn dymuno derbyn y rhodd yma'n ddiolchgar ac yn dewis gwneud cyfamod i fyw bywyd gyda'i gilydd mewn ymgysegriad, addewid a gweddi. A ni yma hefyd i nodi a dweud fod hwn yn briodas Gristnogol, yn ymrwymiad nid yn unig rhwng Esyllt a Zac, ond yn ymrwymiad
gyda Duw hefyd. Fel mae llyfr y pregethwr yn ein atgoffa ni, dydy rhaff dirncainc ddim yn hawdd i'w dorri. Felly cyn i fi ofyn i Esyll a Zac godi ar ei traed, gai ofyn os gwir unrhyw un am reswm pam na all Zac Davies ac Esyll Roberts yn gyfreithlon briodi ei gilydd. Mae yna gyfle iddynt ddweud hynny nawr. Da iawn. Wel, gai wahodd Esyll a Zac ac Iwan i ymuno gyda fi yn y blaen felly. Wel, y gyntaf, pwy sy'n cyflwyno'r briodferch i'w phriodi? Na fi. Diolch yn fawr iawn. Ie. Yn gyntaf, Zac. Yr wyf fi, Zac, yn dy gymryd di Esyllt. Yr oedd fi, Zac, yn dy gymryd di Esyllt. I fod yn wraig briod i mi. I fod yn wraig briodi i mi. Ac ym mhresenoldeb Duw, Ac yn presenoldeb Duw, a'n teulu a'n ffrindiau, a teulu a ffrindiau, yr wyf yn addo, yr oedd yn addo, bod yn ffyddlon yn fy nghariad, yr oedd yn ffyddlon yn fy nghariad, yn dyner yn fy ngofal, yn dyner yn fy ngofal, ac yn onest a chywir ym mhob peth. ac yn onest a chywir yn fy mhopeth. Holl ddyddiau fy mywyd. Holl dyddiau fy mywyd. Esyllt. Yr wyf fi Esyllt yn dy gymryd di Zac, Yr yw fi Esyll yn y gymryd di Zac, i fod yn ŵr priod i mi, i fod yn ŵr priod i mi, ac ym mhresenoldeb Duw, ac yn presenoldeb Duw, a'n teulu a'n ffrindiau, teulu a'n ffrindiau, rwyf yn addo bod yn ffyddlon yn fy nghariad, rwyf yn addo bod yn ffyddlon yn fy nghariad, yn dyner yn fy ngofal, yn dyner yn fy ngofal, ac yn onest a chywir ym mhob peth, yn onest a chywir yn mhob. holl ddyddiau fy mywyd. Holl dyddiau fy mywyd. Rwyf yn galw ar bawb sydd yma, Yr oedd yn galw yn bawb sydd yma, i dystio fy mod i Zac, i dystio fy mod i Zac, yn dy gymryd di Esyllt, yn dy gymryd di Esyllt, yn wraig briod i mi, yn wraig briodi i mi, ac mewn dyddiau da a dyddiau heriol, ac mewn dyddiau da a dyddiau heriol, mewn tlodi a chyfoeth, a tylodi a chyfoeth, mewn iechyd a salwch, mewn iechyd a salwch, yn addo dy gefnogi, yn addo dy gefnogi, caru a drysori, caru a drysori, o'r awr hon ymlaen, o'r awr hon ymlaen, hyd y cawn gyfarfod, hyd y cawn gyfarfod, eto yn y nefoedd. Esyllt. Rwyf fi yn galw ar bawb sydd yma, Yr yw fi'n galw ar bawb sydd yma, i dystio fy mod i Esyllt yn dy gymryd di Zac, i dystio fy mod i Esyll yn y gymryd di Zac, yn ŵr priod i mi, yn ŵr priod i mi, ac mewn dyddiau da a dyddiau heriol, ac mewn dyddiau da a dyddiau heriol, mewn tlodi a chyfoeth, mewn tlodi a chyfoeth, mewn iechyd a salwch, mewn iechyd a salwch, yn addo dy gefnogi, caru a drysori, yn addo dy gefnogi, dy garu a drysori, o'r awr hon ymlaen, o'r awr hon ymlaen, hyd y cawn gyfarfod eto yn y nefoedd. hyd cawn gyfarfod eto. Ga i dderbyn y modrwyon, os gwelwch yn dda. Ti'n rhoi nhw fan hyn? Rhoi nhw fan hyn? Ti.
Diolch yn fawr iawn. Mae'r modrwyau hyn yn cael eu rhoi a'i derbyn yn arwydd o'r cyfamod ger bron Duw rhwng Zac ac Esyllt. Felly Zac ac Esyllt gyda'ch gilydd. Yr wyf yn rhoi y fodrwy hon. Yr wyf yn rhoi y modrwy hon. Yn arwydd o'r hyn, Yn arwydd o hyn. yr ydym wedi ei addo. Yr ydym wedi ei addo. Ac yn ernes, Ac yn ernes. o'r hyn yr ydym O'r hyn yr ydym. am ei rannu Am ei rhannu. trwy nerth Duw. Trwy nerth Duw. Yn union fel mae'r Meseia Yn union fel mae Mersea wedi caru'r eglwys wedi caru'r eglwys. a rhoi ei fywyd A rhoi ei fywyd yn aberth drosti. Yn aber drosti. Yr wyf yn rhoi Rwyf yn rhoi fy hun yn llwyr i ti. Fy hun yn llwyr i ti. O deulu, ffrindiau, Zac ac Esyllt, ydych chi yn addo cefnogi a cynnal y ddau yn ei bywyd gyda'i gilydd? Diolch. Wel, gan fod Zac ac Esyllt wedi datgan mai rhodd Duw yw priodas, ac mewn gair ac adduned, mewn gweddi ac ymrwymiad, mewn ffydd gobaith a chariad, wedi cyfamodi a datgan hynny ym mhresenoldeb Duw ac o'ch blaen chi. Rwyf yn awr yn ei cyhoeddi yn enw'r Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, y nŵr a gwraig, yn briod yn yr arglwydd. Llongyfarchiadau. Aros o hyd yna. Wel, llongyfarchiadau i chi, a mae o'n fraint arbennig cael gwahodd y rhieni, Zac, i fyny nawr sy'n mynd i weddio dros y par priod. Congratulations, Mr. and Mrs. Davis. Yes, I get to say it. We're joining the ranks of the Mrs. Davises, which is a lovely place to be. But let's just pray for you both now. Father, thank you so much for the privilege of being here to celebrate this joining of these two, of Zac and Esyllt. Thank you for them. Thank you for my son and for my new daughter-in-law. It's just so wonderful to be here and see them. And it's been so a privilege to have seen their journey so far. But Father, I just ask now that the love that they have both got for each other, but also the joy that they have got in this day, that will be with them for the rest of their lives together, that they will be known by so many people and bless so many people because of that love and that joy, that their household will be one of much joy and much laughter as they embark on this wonderful adventure of married life. And there will be ups and downs and all sorts of different things that go on, Father, we know that, but I know that you will be with them every step of the way. And that actually I pray also, Father, that for us as parents and family as well, that we will be there to support them and help them whenever they need us and whenever they want that, Father. And I just pray your blessing on them, this wonderful couple. I just pray, Lord, please just bless them in their life now. Amen. Amen. Father, what a day. What a couple. What a moment to celebrate. And Father, we just join with all our friends and family here to say thank you that they found each other, but you're at the heart of this relationship. And Lord, this relationship wants to bring glory to you and praise to you.
And so, Lord, we just pray for them, bless them. Lord, I pray, Father, for a great day today. But Lord, this is just the doorway into the big adventure that you've got for them. Lord, bless them in every way possible. And Lord, we will be praying for them daily, but thank you that you're interceding for them as well. And Lord, we ask, just have your hand upon them. And Lord, may they look back to this day and say, wow, isn't our God good? Amen. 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 Diolch. Dyna ni, gychus lawr, ie. Wel, hyfryd iawn. Wel, da ni'n cael y fraint o barhau gyda'r ysbryd addolgar yma nawr drwy godi ar yn traed i ganu'r emyn nesaf. Bron yr orsedd a sy'n gry, mae un sy'n eiriol drosto fi, yr archodd ffeiriaid mawr yw ef, sy'n pleidio drosodd yn y neb. Mae nhw ar ei dwylo pyr, a'r gael yna ddiofeddodd gyr, Trai saith ymrenyn yn y nef, all neb yn rhoi oddi wrth o ef, all neb yn rhoi oddi wrth o ef. A'n demtio Satan fenaid gwan, am galon eog yw ei gri, edrych a fri a gweld yr un, a talodd bris fy mechodi. Gan i'n ngwaredwr fynd i'r groes, byddennau gwan sy'n naw yn rhydd, mae Duw sy'n cyfiawn wrth ei fodd, i weld ei fab yn maddau. I weld ei fab yn maddau. Yr oen a laddwyd nawr sy'n fyw, mae'n mir cyfiawnder ar gloedd neb, y mawr cyfiawnder fi yw, brenin gogoniant y diwedd. Mae un a gefni threnga fi, a'i waed y prynwyd yn a'i dryd, cyddwyd fy mywyd yn ddorfri, yn Nghrist fy niw a cheidwad byd, yn Nghrist fy niw a cheidwad byd. Cymrwch eich seddau. Llongyfarchiadau mawr, Ysyllt ac a bendith yr arglwydd arnoch chi. Dwi'n mynd i ddarllen o lythyr Paul at yr Effesiaid, pennod 5, adnodau 22 i 33. Chi'r gwragedd i'ch gwir fel i'r arglwydd ei hun. O'r gŵr mae'r wraig yn tarddu, fel mae'r eglwys yn tarddu o'r Meseia. Rhoddodd ei fywyd i'w hachub hi. Felly, fel mae'r eglwys yn atebol i'r Meseia, rhaid i chi'r gwragedd fod yn atebol i'ch gwir ymhopeth. Chi'r gwir, rhaid i chi garu eich gwragedd yn union fel mae'r Meseia wedi caru'r eglwys. Rhoddodd ei fywyd yn aber drosti, i'w chysegru hi a'i gwneud yn lân. Mae dŵr y bedydd yn arwydd o'r golchi sy'n digwydd drwy'r neges sy'n cael ei chyhoeddi. Mae'r Meseia am gymryd yr eglwys iddo'i hun fel priodferch hardd,
heb smotyn na chrychni na dim arall o'i le arni, yn berffaith lan a difau. Dyna sut ddylai gwir garu I gwragedd, fel I cyrff ei hunain. Mae'r gŵr sy'n caru wraig yn ei garu ei hun. Dydy pobl ddim yn casau ei cyrff ei hunain. Mae nhw'n ei bwydo nhw a gofalu amdanyn nhw. A dyna sut mae'r Meseia am yr eglwys. Gan ein bod ni'n wahanol rannau o'i gorff, mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud y peth fel hyn. Bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn cael ei uno a'i wraig, a bydd y ddau yn dod yn un. Mae rhyw wirionedd mawr yn guddiedig yma. Sôn ydw I am berthynas y Meseia a'i eglwys. Beth bynnag, dyna ddylai pob un ohonoch chi ei wneud. Caru I wraig fel mae'n ei garu ei hun, fel bod y wraig wedyn yn parchu I gŵr. Bydded bendith Duw ar y darlleniad o'i air. Amen. Newydd. Wel, dwi'n lyfio bod chi wedi gofyn I fi bregethu, cos dwi'n gallu bod y pumed person I ddweud llongyfarchiadau. Ni mor hapus dros chi'ch dau. Sa'n gwybod am y gweddill ohonoch chi, ond pan ddath hwn yn y post, I ddefnyddio geiriau pobl Abertawe, o'n I yn absolutely buzzing am heddiw. Falle bod chi'n gwneud hyn hefyd, ond yn ein tŷ ni, mae'r gwahoddiad yma, mae'r llun yma o Esyll y Zac wedi bod yn eistedd ar y ffridge. Mae gennym ni rhyw 6 ffeth yn hongian off y ffridge, ond dim ond 3 magnet. So, unrhyw bryd ni'n trial symud pethau, mae yna rhaeadr o bethau'n cwmpo, ond mae hwn wedi gallu aros. A bob tro dwi wedi bod yn y gegin, a gweld hwn, dwi wedi bod yn llawn cyffro ar gyfer y diwrnod yma. Mae derbyn unrhyw wahoddiad priodas yn special, nag yw e. Ond, there are weddings, and there are weddings. Ac I ni sydd yn teulu ac yn ffrindiau Isaac ag Esyll, o'n i'n gwybod oedd heddiw yn mynd I fod yn wedding. Mae heddiw yn mynd I fod yn briodas. A fi ddim jyst yn dweud na achos maen nhw'n eistedd fyna. Okay, neith Elen dweud chi, dwi'n onest iawn. Fi ni wedi bod yn edrych ymlaen at heddiw. A fel oedd Mam Zac yn gweddio, nag os gyda ni fel teulu a ffrindiau, nag os gyda ni fraint heddiw. Gwir fraint, privilege o allu rhannu yn y diwrnod special yma gyda chi. Mwy na just diwrnod special. Ond yn edrych ymlaen i'r dyfodol, I ni fel teulu a ffrindiau o wybod pa mor special yw Zac ag Esyll. I ni'n gwybod nag I ni. I ni'n trystio, ddim just I wedding nhw, ond fydd I marriage nhw, fydd I priodas nhw yn yr ystod yna yn un hyfryd. Fydd I priodas I marriage nhw yn un special. Ac eto, ddim just heddiw mae gynnon ni'r fraint, ond am weddill bywyd Zac ag Esyll, mae gynnon ni'r fraint o weld sut fydden nhw yn tyfu mewn cariad fel gŵr a gwraig. I ni, yng ngras Duw, mae'r ffenest wedi cael ei agor fel bod ni'n gallu edrych mewn ar fywydau y ddau yma a gweld nhw yn tyfu. Mae hwnna yn fendith arwrol, aruthrol. Ond, mor hyfryd ag yw'r diwrnod yma heddiw. Mor anhygoel ag ni'n gweddio y bydd I bywyd nhw fel gŵr a gwraig. Hyd yn oed, os oedd gan Esyll a Zac y briodas mwyaf special sydd erioed wedi bod ar y ddaear yma, chi'n gwybod beth bydde y briodas yna yn bennaf? Wel, arwyddbost. Signpost. Signpost. Nawr te.
Signpost hyfryd. Signpost beautiful. Signpost melys. Signpost hwylus. Ond signpost serch hynny. Signpost sydd yn pwyntio ni at rhywbeth uwch, rhywbeth gwell sydd eto i ddod. Nawr, peidiwch meddwl o gwbl bod fi'n lladd ar y diwrnod yma, neu'n gwneud yn fach o'r diwrnod yma. Mae'r diwrnod yma yn special. Ond mae'r hyn sydd i ddod, mae priodas nhw yn mynd i bwyntio ato fe gymaint fwy special eto. Signpost at beth sydd gyda ni fan hyn. Dwi ddim yn sair coed, ond mae gyda fi forthwl, a mae gyda fi hoelion. Signpost ar gyfer Crist a'i bobl. Y berthynas sydd rhwng yr arglwydd Iesu Grist a'i bobl. Dyna beth sydd gyda ni fan hyn yn Zac ag Esyllt. Os oes gennych chi trefn yr oed falch blaen chi, a chi eisiau agor i'r darlleniad, dwi jyst eisiau darllen i chi unwaith eto un adnod o'r darlleniad nawr. Jyst ychydig o gyd-destun i chi am y darlleniad. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yn Ephesus, dinas yn Nhwrci heddiw. Mae wedi treulio hanner cyntaf i lythyrau yn esbonio be mae Cristnogion yn credu. A mae wedi treulio'r ail hanner wedyn yn dweud, wel, gan bod ni'n credu y pethau yma, dyma sut ni yn byw. A mae'r pumed pennod na, mae Mena wedi darllen ohono fe, yn benod sydd yn sôn am ddilyn esiampl Duw yn gyffredinol, cyn wedyn bod Paul yn mynd mewn i'r enghraifft penodol o'r cariad sydd rhwng gŵr a gwraig. Edrychwch i fi eto ar adnod 32. Mae rhyw wirionedd mawr yn guddiedig yma. Sôn ydw i am berthynas y Meseia a'i eglwys. Dyna mae Paul yn dweud. Fel dyn ni wedi canu, mae yna ddirgelwch. Mae Zac ag Esyllt heddiw eisiau chi ddod i weld y ddirgelwch yna. Wrth feddwl am briodas, mae Paul yn dweud mae yna rhywbeth dyfnach fan hyn. Wrth feddwl am briodas dynol, mae yna rhywbeth dyfnach. Mae yna berthynas dyfnach. Mae'r briodas yma yn pwyntio ni ato fe. Cariad Iesu Grist at ei bobl. A chariad pobl Iesu Grist ato fe. A ni am ddadbacio rhywfaint o hynny heddiw. Zac ag Esyllt, mae gennych chi alwadau gwahanol fel gŵr a gwraig. Does gennych chi ddim yr un job, ond rhwng chi'ch dau, rhwng y gwahanol alwadau yna sydd ar eich bywydau chi fel gŵr a gwraig, i chi'ch dau yn pwyntio at y berthynas dyfnach yna. Fel mae gan yr arwydd bost yma, y signpost yma, mae yna ddau ran iddo fe. Heb y ddau ran, mae'r signpost gwerth dim. Sy'n pwynt cael signpost sy'n ar y llawr yna. Mae eisiau'r ddau ran. Yn yr un modd, Zac ag Esyllt, fel gŵr a gwraig, mae gennych chi'ch dau rôl yn pwyntio pobl at y berthynas sydd rhwng Crist a'i bobl. Zac yn gyntaf. Mae gen ti alwad masif. Yn dy gariad di fel gŵr. Yn y ffordd wyt ti yn caru Esyllt, ti'n cael dy alw i fodelu Iesu Grist ei hun a'r cariad sydd ganddo fe at ei bobl. Gei di pause fyna. Let that sink in. Yw ni siarad ar gweddill ohonoch chi am eiliad. Siwt fath o gariad yw hwnnw? Oherwydd ei gariad at ei bobl. Oherwydd ei ddeheuad am ei bobl. Nath Duw yng Nghrist rhywbeth anhygoel. Dath e un byd ni. Byw fel un ohono ni. Ond nath e fyw mewn ffordd does na neb ohono ni wedi gallu byw. Dath e gan fyw bywyd da.
bywyd perffaith, bywyd caredig, bywyd addfwyn, bywyd sanctaidd. Nid dyna gyd nath e. Nath e rhywbeth arall anhygoel. O'i ddewis ei hun ar ôl byw y bywyd da perffaith yna, fe ath Iesu Grist o'i wir fodd i'r groes. Ac ar y groes nath e cymryd barn Duw dros bechod arno fe ei hun. Yn cymryd y gwarth dros bechod arno fe ei hun. Nath e farw ar groes, ond nid dyna i gyd nath e chwaith. Nath e rhywbeth arall anhygoel eto. Ar ôl gorwedd yn y bedd, ar y trydydd dydd, cododd Iesu Grist mewn bywyd newydd. Nath e atgyfodi gan chwalu pŵer, angau a marwolaeth. Ac mae Iesu Grist nawr yn y nefoedd yn gweddïo dros ei bobl, gyda'i feddwl a'i galon wedi gosod ar ei bobl. Nawr, cyn i fi fynd nôl at Zach a herio fe gyda'r lefel yna o gariad, dwi eisiau siarad gyda phob un ohonoch chi sydd yma heddiw. Dwi newydd ddisgrifio be nath Iesu Grist oherwydd ei gariadau. Dwi eisiau chi weld pan bod chi angen hynna. Chi a fi yn bobl anghyfiawn, unrighteous. Os ydyn ni eisiau nabod Duw sanctaidd, mae angen cyfiawnder arno ni. I ni angen cyfiawnder, ond os yna ddim ffordd fedrwn ni ennill hynny dros ein hunain. Dwi'n methu wneud pethau digon da i wneud lan am y drwg dwi wedi gwneud. Ond be mae Iesu yn gwneud? Mae e'n cymryd ei fywyd da, perffaith a fel tasa fe'n ddillad, mae e'n gwisgo ei bobl gyda'r cyfiawnder yna. Fel bod pobl yn gallu sefyll ger bron Duw, a fel ni wedi canu, gweld ni, pan mae'n edrych arno ni, mae'n gweld ei fab. Mae'n gweld perffeithrwydd Iesu Grist. Chi angen hynna i sefyll yn iawn ger bron Duw. Mwy na hynny, chi a fi yn bobl sydd yn eog o bechod ac sydd yn cario gwarth. Ar y groes, cymerodd Iesu y gosb am bechod. Un aberth, unwaith ac am byth, yn cymryd y gosb am bechod. Fel bod ni, i ni nawr, os ydyn ni'n credu ynddo fe, fedrwn ni ddweud, does dim condemniad mwyach. I ni'n gyfiawn yng ngolwg Duw. Does na ddim condemniad mwyach gan Dduw. A does na ddim gwarth mwyach chwaith. Dim shame, dim cywilydd. Mae'r arglwydd wedi cymryd hynny ar y groes hefyd. Mae'r Beibl yn gweud eich bod chi a fi yn bobl sydd heb Iesu yn farw yn un pechod. Ond be nath Crist? Nath ei godi o'r bedd. Be sydd angen ar bobl sydd yn farw? Bywyd. Mae gan Iesu Grist bywyd ar ein cyfer ni. Bywyd sydd, beth yw y bywyd yna? Ei nabod Nabod yn arglwydd ac yn waredwr. A thrwyddo fe nabod y Duw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd. Perthynas gyda Duw. Perthynas real gyda Duw. Mae cyfiawnder Iesu, mae ddeiant Iesu, a bywyd Iesu Grist ar gael ar gynnig i chi heddiw. Dyma yw'r... Nes i ofyn i Zach, os rhywbeth yn benodol chi eisiau fi siarad am. A fel mae Zach, he's a chilled guy, nag yw e. Ddweud, na, pregetha di ar beth ti'n cael da arwain i. Mond bod yr efengel yna. Mond bod y newyddion da ynddo fe. Dyma yw'r neges mae Esyll a Zach wedi gofyn i fi rannu gyda chi heddiw. Mae yna gyfiawnder ar gael i chi. Mae yna faddeuant ar gael i chi. Mae yna fywyd ar gael i chi drwy Iesu Grist. Mae'n cynnig nhw i chi nawr heddiw drwy'r geiriau yma. Derbyniwch nhw, please. Please derbyniwch nhw.
Mae Iesu eisiau i chi dderbyn y pethau yna. Mae'r drws a'r led agor i chi i wneud hynny. Gaich annog chi heddiw. Os ydy'r pethau yna'n rhywbeth i chi'n dweud, na, dwi'n sylweddoli, dwi angen y pethau yma. Plis siaradwch gyda fi neu unrhyw Gristion arall sy'n yma heddiw am beth mae'n edrych fel i dderbyn hynny yn eich bywyd chi. Fel wedys i gyne, bydde Zac ac Esyllt wrth eu boddau nhw os taw eu priodas nhw oedd y signpost nath arwen chi at Iesu Grist. Gaich annog chi, peidiwch a stopio wrth y signpost. Pwy berson sy'n mynd ar daith yn cyrraedd y signpost yn mynd, wel, na hyfryd. Na signpost neis. Na signpost hyfryd a fi adre nawr. Na, chi'n dilyn y signpost i'r destination, ydych chi? Signpost yw hwn. Priodas dynol sydd yn pwyntio chi at rhywbeth uwch, rhywbeth dyfnach. Cariad Iesu Grist a'i bobl. Zac. Dyma'r math o gariad ti'n cael dy alw iddo fe. Cariad sydd yn fodlon byw mwyn Esyllt. Sydd yn fodlon marw dros Esyllt. Cariad sydd yn gofalu. Cariad sydd yn sancteiddio ac yn golchi. Cariad sydd yn siarad bywyd i mewn iddi. Cariad sydd yn gweithio ei lles hi. Cariad sy'n ei gweld hi fel un cyfiawn. Hyd yn oed pan ti ddim. Cariad sydd yn fodlon ysgwyddo ei beichiau hi. Cariad sydd yn gorchuddio ei gwarth a'i chywilydd hi. Cariad lle dos na ddim condemniad. Cariad sydd yn ei chodi hi mewn anrhydedd ac yn ei gweld hi fel y merch i'r brenin maddi. Dyna sut mae Iesu wedi caru ti. Dyna sut ti'n caru hi. Cariad Crist. Esyllt, tro ti. Mae gen ti alwad masif hefyd. Yn dy gariad di fel graig yn y ffordd ti'n caru Zac a bod yn atebol ac ymostwng iddo fe a'i arweiniadau. Mi wyt ti yn modelu. Ti yn esiampl o fywyd y Cristion. Be mae bywyd y Cristion fod i edrych fel. Yn dy gariad di at Zac, mi wyt ti yn modelu y ffordd dyn ni fel Cristnogion fod i garu Crist. Mae hynny yn alwad masif hefyd. Does na ddim un o'r galwadau yn fwy pwysig na'r llall. Mae yna ddau ochr i bob berthynas. Mae'r ddau ohonoch chi'n cael eich galw i fodelu hynny. Dyna'ch braint chi. Esyllt, let that sink in. I'r gweddill ohono ni. Dyw perthynas ddim yn one way. Fi newydd ddweud wrthoch chi be mae Iesu Grist wedi gwneud eich mwyn chi fel eich bod chi'n gallu nabod e. Chi'n meddwl bod chi wedyn yn gallu gadael y stafell yma a bod yna ddim newid yn eich bywyd chi? Na. Mae yna ymateb i gariad Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn heiddi ein bywydau ni oherwydd yr hyn mae e wedi gwneud drosom ni. Mae e'n heiddi ein cariad ni, yn heiddi ein defosiwn ni. Bywydau wedi cael ei roi ei fwyn e. Dwi wedi gwahodd chi heddiw, os nad ych chi wedi eto, i droi at Grist, i dderbyn ei gyfiawnder, ei faddeuant, ei fywyd, ei gariad, i ddod i'w nabod ac ei weithwch chi nawr, os ydych chi yn dod i nabod Crist, ac os ydych chi'n nabod Crist yn barod, mae hwnna yn mynd i'ch newid chi. Esyllt, mae nabod Zac wedi dy newid ti. Fi'n credu mwy felly'r ffordd arall rownd, mae Zac yn siarad fel gog, what is that about, Zac? Pan ych chi mewn perthynas gyda rhywun, maen nhw'n newid chi. Mae nabod Crist yn ein newid ni. Os ydych chi'n nabod Iesu Grist yn barod, neu os ydych chi yn dymuno ddod i'w nabod e, gwybyddwch hyn. Mae nabod Iesu yn newid y cyfan. Mae'n newid
pob dim. I chi nawr mewn perthynas exclusif gyda Iesu Grist fel y pen ar eich bywyd chi. Mae bywyd yn wahanol nawr. Bywyd o ddefosiwn ar ein rhannu mewn perthynas. Esyll, mae gen ti yr alwad hanfodol o fodelu hynny i bobl o'ch cwmpas chi. O ddangos i bobl bob dydd sut mae dilynwyr Crist fod i fyw. Yn y ffordd wyt ti yn tyfu yn dy adnabyddiaeth di o Zac. Yn y ffordd wyt ti yn tyfu yn dy gariad di tuag ato fe. Yn y ffordd wyt ti yn ymroi mwy a mwy mewn defosiwn iddo fe. Mae gennych chi alwadau gwahanol, ond galwadau sydd yr un mor bwysig a sydd yn modelu y berthynas cyflawn rhwng Crist a'i bobl a pobl Crist a fe. Ond, cafiat hynod o bwysig yn hynny i gyd. Zac, nid Iesu Grist wyt ti. Nid Iesu Grist wyt ti. Zac, mae gen ti gyfrifoldeb arbennig i garu Esyll fel mae Iesu yn ei charu hi. Ond, Esyll, mae pob Cristion fod i garu fel Iesu Grist. Esyll, mae gen ti gyfrifoldeb i fodelu beth mae bywyd y Cristion fod i edrych fel. Ond Zac, mae pob Cristion fod i ymostwng i'n gilydd. I arweiniad a doethineb ein gilydd. Zac, ti sy'n cael dy alw i arwain fan hyn, ond nid Iesu Grist wyt ti. Ti ddim, os fi ddim yn treol lladd arno ti, ti ddim yn all-knowing. Ti ddim yn all-wise. Mae Esyll yn gwybod hynna. Mae pawb yn gwybod hynna, ond gomr o memes. Os yw eich priodas chi unrhyw beth fel priodas fi a gals, ar wahân i Dduw a gair Duw ei hun, Zac, dy adnodd gorau di wrth i ti ceisio fyw yn dilyn Iesu Grist yw doethineb a chywiriad Esyll. Pwysa arni hi, gwranda arni hi, ceisiau chyngor hi. Gweithia i wneud eich cartref chi yn rhywle lle mae Esyll yn teimlo'r rhyddid a'r empowerment i siarad mewn i dy fywyd di. Esyll, ti'n cael dalw i ddilyn arweiniad Zac, ond nid Iesu Grist yw e. Mae e'n mynd i gael pethau'n wrong. Pan mae e, sut wyt ti fod i ymdrin â fe? Fel Iesu. Ei godi e pan mae'n baglu. Peidio condemnio fe. Ddim gweld condemniad. Ddim dod â chywilydd arno fe. Gorchuddio ei warth e. Gweld e fel mab annwyl i'r brenin. Cyn i ni gloi yma, mae gen i rhywbeth sydyn i ddweud. I chi sydd yn Gristnogion, sydd yn gyple priod yma heddiw. A falle pethau i chi'ch dau gofio at y dyfodol. Ga ofyn i chi, ga'ch herio chi. Shwt ma'ch signpost chi yn edrych fel, chi sydd yn briod yma heddiw? Falle bod rai ohonoch chi yn teimlo fel bod amgylchiadau bywyd wedi bod yn batro chi gymaint fel bod y signpost bron ar chwal. O'n i yn ystyried wneud fel Hendrix yn Woodstock ar y pwynt yma. Ond na, dwi ddim yn mynd i wneud hynna. Ond falle bod chi'n teimlo bod amgylchiadau bywyd yn golygu bod eich signpost chi yn teimlo bach ar chwal. Bod y priodas yn anodd. Mae eisiau reparo'r signpost na, mae eisiau trwsio fe. Fedrwch chi ddim wneud hynny ar ben eich hunain. Mae Duw yn abl i wneud. Mae Duw yn abl i fod ar waith yn iachau priodasau. Please cofiwch hynny. Os ydych chi'n teimlo fel bod angen gwaith reparo difrifol arnoch chi, mae Duw yn abl. Mae Duw yn abl i reparo, ac yn aml mae'n gwneud hynny drwy ddwylo ei bobl. Felly os ydych chi angen help mewn priodas, trowch at ffrindiau, trowch at Gristnogion eraill. Felly bod rai ohonoch chi, oherwydd prysurdeb bywyd, ddim di sylwi'r peth,
Ond falle bod yna ddraen a berthu di tyfu o gwmpas y signpost. Oedd Elen yn gweud wrtho fi, mae gennych chi air ar gyfer hynny yn y gogledd. Brwgaij? Ydw i'n iawn? Di'n anghywir? Diolch. So bod rai ohonych chi, mae yna frwgaij wedi tyfu o gwmpas eich signpost chi. Bod eisiau clirio fe. Cos dwi ddim yn glir at beth mae'ch priodas chi yn pwyntio. Os yw prysurdeb wedi cuddio y cariad sydd rhwngach chi fel gŵr a graig, cymerwch yr amser i glirio'r brwgaij, gnewch amser ar gyfer eich gilydd, fel bod yr rwydd bost yn glir. Un pwynt ola wedyn, falle bod rhai ohonych chi fel cyplau priod di bod yn torchi llewis, di bod yn ymroi, yn frwd, yn ddiwyd i waith y deyrnas, gwaith yr arglwydd, gwaith mesu, anodd, o garu pobl a cherdded trwy bywyd gyda phobl. Diolch i Dduw amdano chi ac am hynny. Dwi'n rhagweld dyna fydd bywyd Zac ag Esyll, bywyd o dorchi llewis a gwasanaethu. Ond wrth i chi wneud hynny, mae'r arwydd bost yn cymryd nocs. Mae yna scrapes yn y paint. Mae'r vanish yn werian i ffwrdd. Mae eisiau bach o TLC ar y signpost falle. Lle bod eisiau cwrt arall o baint er mwyn stopio'r dŵr rhag ddod mewn a sbwylo'r pren. Zac ag Esyll, cofiwch yn eich priodas chi wrth i chi ymroi i wasanaethu. Mae rhaid i chi gymryd breaks. Mae rhaid i chi sicrhau bod chi yn rhoi TLC i'r briodas, fel ei fod e'n gadarn, fel ei fod e'n gwrthsefyll. Mae gennych chi'r arglwydd i'ch helpu chi yn hynny. Nawr, dwi eisiau cloi gyda un peth arall. Mae yna wendid mawr i'r prop sydd yma gyda fi. Fi sydd wedi gwneud yn y lle cyntaf. Dyw e ddim yn solid iawn, ond mae yna wendid arall gyda fe. Dwi ddim yn sair coed, right? Ond mae'r pren yma yn farw ac yn static, nag yw e? Dyw'r pren yma ddim yn gallu tyfu. I Zac ag Esyll, hwn yw eich starting point chi. Ond mewn 10 mlynedd, mewn 20 mlynedd, mewn 30 mlynedd, fe fydd na, chi'n modd fel yr things na ar yr M4, rhaid masif sy'n dweud, this way, right? This way to Pontini, lle bynnag. Ma'ch arwydd bost chi yn mynd i dyfu. Mewn cariad, wrth chi ymroi at eich gilydd, mewn gweddi, wrth chi dreulio amser yn y gair gyda'ch gilydd, dyw hwn chi ddim yn aros fel hyn. A'ch signpost chi yn mynd i dyfu. Mae'n mynd i fod yn gliriach, yn gryfach, a dros amser fydd eich priodas chi mwy a mwy yn pwyntio pobl at Grist. Pwyswch mewn i hynny. Amen. I'll gael ofyn i chi i sefyll, a dyn ni am ganu ein salem yn sydd. Dwy gloi? Ie. Na ni addoli gyda'n gilydd i gloi. The splendor brenin nef, mawr y sy'n ei wed, gadewch yn law yn hau, dewch yn law yn hau. Mae'n gwisgo golau pyr, mae'n treiddio'r tywylltir, sy'n crynu sŵn ei lais, Grynu sŵn ei lais. Mor fawr yw ein Duw, cenwch ffri mor fawr yw ein Duw, be welwn ni mor fawr yw ein Duw. Fysai foes i oes, mewn grym tenas yn ddoeth, o'r dechrau ar hyd byth, dechrau ar hyd byth. Y drin dod ef yw tan, y mabel ysbryd glan, y llew yr oen yr un, y
Llawer oen yr un, mor fawr yw ein Duw, cenwch ffri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Nenw eich a fi'n, ti sy'n heirin mawl I gyd, na fe gawn nhw ni mor fawr yw ein Duw. Enw eich a fi'n. Enw eich a fi'n, ti sy'n heirin mawl I gyd, na fe gawn nhw ni mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw, cenwch ffri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Mi glywed yn y lais yn galw hana I ddod a golchi meiau gyd yn afon Calvary. A gloed yma fi, a dy halwadi, can y fenaid yn y gwaed a'r gaed a Calvary. Dy Iesu sy'n gwaed I dderbyn gyda'i saint, fydd gobaith cariad pyr ar hyb a phob rhyw nefol fraint. A gloed yma fi, a dy'r alwadi, can a fenaid yn y gwaed a'r gaed a'r Calvary. Y Iesu sy'n gryfhau o mewn ei waith trwy ros, mae'n rhoddi nerthim henaid gwan I ddim hechod cas. A gloed yma fi, a dy'r alwadi, can a fenaid yn y gwaed a gaed a'r Calvary. Gogoniant byth am drefn, y cymod a glanhau, derbyniaf Iesu fel yr wyf a chanaf am y gwaed. A gloed yma fi, a dy'r alwadi, can a fenaid yn y gwaed a gaed a Calvary. A gloed yma fi, a dy'r alwadi, can a fenaid yn y gwaed a'r gaed a'r Calvary. Gewch chi gymryd eich sedd am funud.
Just ambell i gyhoeddiad pellach cyn i ni ddyrwyn pethau i ben yma. Ar y diwedd nawr, fydd y parti priodasol yn gadael, ond gai ofyn yn garedig i bawb arall aros yn eich sedd, a wedyn bydd y parti priodasol yn ail ymuno efo ni, a wedyn gewn ni lun o bawb efo'i gilydd yma yn y capel. Felly chi sydd fyny grisiau, allwch chi wneud eich ffordd lawr grisiau, a wedyn mae'r dyn camera mynd i aros lan grisiau i dynnu llun o pawb. A wedyn, un peth arall, i chi sy'n dod i Glanmorfa, Pnawma neu Heno, gair caredig i esgoffa chi fod na ddim lle parcio o gwbl yn Glanmorfa, felly mae angen i chi barcio yn rhywle arall ac yna cerdded draw, a'r lle gorau i chi barcio yw yn y clwb rygbi. Felly edrychwch ar Google Maps os da chi ddim yn gyfarwydd efo Caernarfon, a wedyn mae maes parcio clwb rygbi jyst rhyw 5 munud bach o gerdded lawr i Glanmorfa. Felly, DJ. Gawn ni longyfarch y par priod.